Big Unzi, but I stayed on the grind. Fuggy food, take your foot off the clutch. Youngie Dave, Enzi, Jungie Squad, Sibo P, Isugil, Kuzonyi, Zabaki Sango Pipe. I got my foot on the spine. It's about Zabaki Sango Pipe. Got my foot on the spine. It's about Zabaki Sango Pipe. Hey, hey, I'm done. Hey, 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 I'm done. Hey, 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 I'm done. Hey, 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 I'm done. Namhlanje busy graduated because we were doing some program for youth in business where we canvass for our businesses and we learn a lot and we have some of the things that we didn't know about the businesses, but we know and we're tackling those businesses. And now some people, they register their businesses and they have, now we are looking forward for the sponsors and the funding and the way more for the collection and the collaboration that we need to do with other businesses because we have two different types of businesses that we have. Okay. Yo, welcome to Umcikido. Mdingi Siyabonga Mzimkulu, and I'm the host of today. Namhlanje silapha Uva Africa eKhayelitsha. I'm with enasika guest yethu. Bengicela bhuti wami uzichaze ukuba ngubani, wenza ntoni, and then namhlanje intoni ebisenzeka apha. Okay. Igama lami Thulani, Anthony Somthunzi, ngihlala lapha e-Side B. So besilapha eKhayelitsha ban, Elita Park. So size kule nto ye-youth in business. Okay. So mna ndingumuntu obengune-business idea yoba ndingaze ndi-expande njani ibhizinesi yami ndiyiqale njani. So apha kule program ibilapha ndiye ndafunda kakhulu ngehlobo loba ndizakwazi njani ukickstarter ibhizinesi yami, ndikwazi bendingayazi noba ndizayirejistarisha apha ibhizinesi yami because bendine-idea and then apho ndinakwazi unikwa ii-tools uba ndiyirejistarishe ibhizinesi yami, ndiyirejistarishe ibhizinesi yami then ndiye kobani for uba ndifuna ufanda okanye senditsho ndikwazile nonetworker nodibana nabantu abenza the same thing endiyenzayo which is i-business. So ndiye ndadibana nee-entrepreneurs nintsi apho and ndifundile kakhulu ngehlobo loba ndizawukwazi njani uyenze ibhizinesi yami be-stable. So bendingayazi nokubaluleka korejistarisha ibhizinesi apho, ndifunde kakhulu ngaloo nto. Okay, but ngicela ubuza mhlawumbi ibhizinesi yakho xa abantu bekufuna wena bakufumana kwi-social media and all over so. Okay, so ibingekabikho up and running ibhizinesi yami njengoba besenditshilo uba bendingekayirejistarisha. So into benzayenza ibikukudogwokha izinja, benzawuwokhela abantu izinja abantu ababhizi. Senditsho uyabo singabantu mosesibhizi asinalo ixesha, senditsho singabanye asinalo nexesha lohlala nee-family members zethu. So mna into bendingena apho ke mna kwabantu abanezinja abangenalo ixesha loba mabaziwokhe izinja zabo. So mna ndiyabawokhela izinja zabo, ndibawokhele mhlawumbi 45 minutes a day. So ndiyenze loo nto from Monday to Friday. So ndibe nazo le nto zii-services sizi-ofarishayo which is ku-house sitter. Umzekelo kwabantu abagodukayo, umzekelo ngoDisemba abantu abangakwaziyo ugoduka nezinja zabo, so thina siyafika simhasithele inja yakhe, siyomphakelela inja yakhe ukudla, senditsho siba khona for inja yakhe xa engekho yena. Ndebe mbuzi lakhe abantu bakufumana phi xa bekufuna? Ku-Instagram ndingu-Anthony Khwaiza, but then iseyihandle yam leyo because ibhizinesi yami iyi-idea nje leyo. So iseyihandle yam ndiyafumaneka ku-Facebook ndingu-Anthony Khwaiza. Naku-Instagram Anthony Khwaiza, so ANTHONY _ RHWAYZA, Anthony Khwaiza. I know that Anthony sibulele kodwa mona. Bulela kanjani Hey yo, welcome again to Umcikido. Mdingi Siyabonga Mzimkulu, your host here, and I'm back with another host. Sava kuye kuba ngubani and wenza ntoni? Shoso samo? Hello Puti, igama lami Monica Ngcozana. I'm a founder of mnvirtual.co. Ibi-established apha ku-2023. Isebenza online nge-admin. Siyenzela abantu data capturing, email, meeting schedule.
and then ewe ndenza loo nto leyo but Okay, and then mhlambi, what do you think mhlambi is the impact of like whereby entrepreneurs ziyadibana so yabo? impact yakhona inintsi kakhulu cause ufuna nezinto ubukade ungazazi and then iyakunceda ubhoste ibhizinesi yakho uba ungayenza phi kanye uthini into onozifane let's say ii-tools zakhona isixhobo bayakufundisa uba wenza ntoni ngebhizinesi yakho around and then ukwazi uba mawuye kwii-networks uzokwazi uthetha nabantu. Okay, and then mhlambi ngaphinde sithi xa mhlambi sekukho abantu abarhalela uqonda uba more about wena bangakufumana phi on the social media if iyafumaneka? Bangafumana kuFacebook ngosinenhlanhla Ngcozana balingalimandi elo gama kuLinkedIn nguMonica Ngcozana. Yeah. Okay. Inkosi sihamba ne? Nkosi kakhulu. Hayi. Dango. Hey yo! And now we're back with the one, the only interview you need to see, yabo. I'm Siyabonga Mzimkulu, still the host, and slap and taking Khayelitsha with ban with a special guest. Put it as cars like Obangobani and Wenzandon, and what makes him special today? Sure, Budo. Okay, sure, man. Okay, Kamala Simanye, Fana Nyangwa. Okay, business all stars Kawash. Okay. Then there's a special namhlanje bani being number 1. Okay. Ndisiva like ndonwabile. Okay. Khandilindele kodwa ibonisa ba practice make perfect. So masihlale consistent kwi goals zethu singatshintshi into singavumeli influence isiphazamisi. Because achieve bomini. And then kodwa mhlawumbe ngicinga fana ngathi mhlawumbe impact yezinto ezinje, how important is into ezinje whereby as entrepreneurs kufika abantu basifundise izinto, like what do you think lando iyenzayo? Le impact butwa ngoba njani? Xesha la ngoku i-youth ifocus kwinto ezilapha phandle. Sure. So ezinto zibakhona apha ebhani sivula amathuba emisebenzi sikwazi uprovide into ifamily zethu and abantu bakwazi uzimela ebomini. Ngokwezinto ezinhle. Okay, but mhlawumbe apha sithini ngoku xa abantu mhlawumbe befuna ukuqonda about ibhizinesi yakho mhlawumbe ikhona online iyafumaneka kwiindawo zakhona? Okay, ayikabikho ngoku yabo. Kodwa showcase by this weekend ndizabe ndizilungise ndizawufaka kwi-Facebook page izawufumaneka nakwezinye socials kodwa izawufumaneka ngoba All Stars Kawash, right? All Stars Kawash. This is the winner, people of the Youth in Business pitching competition. He came back with a lot of goodies. As you see you drift out. Okay. Sure. Like you are an inspiration, so yabo. Nam and did by the time when the like you're doing your thing. I saw that actually you're going to win it. Serious, bro. Yeah. Like you came through, you came through, King. Hey yo, welcome again to Umcikido, Siselapa, Khayelitsha band with Ban. And I'm here with a guest here too. This is another special guest as well. Just tell me about why special namhlanje so yabo. To show Buddha. Otherwise. Man sorry Buddha. Inga Buddha chaza manje uba ngubani and then wenza ntoni. And namhlanje ntoni ebisenzeka apha so yabo. Hayi kuhle manje. Okay, so ngigama lami ndinguHlokomelo ne Nkonyane. Yabo ndihlala kwalapha eLittle Park. So ibusiness endizele ngayo apha is for regenerator, for umbane. Yazi na istress zombane uzenza ntoni. So ndizama ulungisa zozinto yabona and apha at the bar basinike i-opportunity eyona enkulu and inhle yabona lawe. So ndaqonda okay, let me get into here, see what they can offer me so I can actually contribute back to the community. So now on my socials they are not really established as of yet, but you can always catch me at the bar because everything is right here with you guys. I think that, okay, mhlawumbe what do you think as well the impact of you offer YIB, like mhlawumbe into enokwenzeka apha, like the fact that you are being empowered kwabantu abafika ba-stages as a business, so what's the impact of that? Nah, it's very inspiring because kukho abantu abaserious uyibonekise na no matter how stupid your idea is, push it, because abanye abantu abaninzi adapt to the environment, but while the wise ones they make the environment adapt to them, and that's what I'm striving for. And when we hear they're teaching us how to actually do that, so izinto endizifuna uzenza ezo yabo, but nonetheless no
Thanks man. Nah, Kanjani bro? Yizo. Hey yo, siphinde sabuya kwakhona with another guest. Ubhuti wami uzazichaza ke bangubani and wenza ntoni. And asikahambi still here eBhan. Sure bhuti wami? Gama lami ngulisa. For sure. Ungwebeni fani. Okay. Ngihlala lapha eLitha Park, mhlali walapha. Sure. So business yami SM Appliance. Okay. Mina ndiyenzayo ndilungisa umbane. Sure. There's house wiring. Yeah. Ndilungisa domestic appliances, which is a washing machine, microwave, stove. Yeah. Okay. And then mhlambi namhlanje bibintoni ebisenzeka apha so apha eBhan. Okay, basically people were bebeyenza like bebethetha ngebusiness zabo, bepisha ibusiness zabo, and into endifundileyo futhi apha is ba indlela yothetha negative, because sometimes siba nervous yabo. Sure. So yilonto leyo endiyibonileyo ibisenzeka apha. And then mhlawumbe ngathi i-impact yalento eyenzekayo yoba like let's say kufika abantu basifundisa about the business and the management and all of that, so yabo, what could be the impact of that? So Or impact like njani, can you explain nje? like mhlawumbe intoni esinoyibona isenzeka from from lento? Yeah. For sure, like bakhona abanye abantwana like youth like unemployed, so if bangabona like abantu abasuka kwezi programs bedevelop ibusiness abo nabo banga-inspired uba benze something ngobomi babo, because yonke le nto yenziwa apha it's a game changer for abantu abaninzi. Nam ndiyavuya uba bendilapha, I've gained a lot. Nam ndinazo i-marketing skills now ngoku into apho like bendingaqondi khona, so I would say yiloo nto leyo. Okay. Impact yam leyo. And then lastly, when can people find you and your business online? Okay, now I don't have I use pamphlets and also kwezi group zalapha ekuhlaleni. Okay. Khona igroup yalapha eLitha Park, khona ku Facebook, Khayelitsha. So that's where I get customers Sure. and also try and make word of mouth, which is abanye baxelela abanye njalo njalo. I know. Enkosi wethu amyavakala so ne. Danko. Nakanjani tata? Yizo. Yo, siphinde sabuya kwakhona kumcikido, and I'm still the host, Siyabonga Mzimkulu. Silapha ke eKhayelitsha band with the band with the guest yethu. Uyasixelela ke namhlanje ukuba kwenzeka ntoni, yena ungubani, wenza ntoni. Sure bhuti wami? Sure. Njani bhuti? Right Brian manjani? Nami naphila bhuti wami. Ngicela bhuti mana sichaze noba bhuti wenza ntoni and why lapha namhlanje. Okay, igama uMelkhaya ngumdingi fani iKhayelitsha. Sure bhuti. Yeah, bendi inxalenye nami yalapha eBhan. Okay. Yeah, kwi-youth in business. Sure. Okay, and mhlawumbe ngathi yintoni wena oyenzayo? What is your business okanye your business idea? So just okay. I-company yami yi-Colorful Brain Production Skill and Development. Sure. Of which its aim is to sharpen the education. Sure. Yeah, to use a robot. Okay. Yeah, sisebenzise a robot for improve education. Okay. Eklasini ke besimbiza ngoba nguMr Robot, yabo, because he's busy with this. Oh, so yobhuti wami mhlawumbe ngathi i-impact lento enzeka apha man yoba like kufika abantu basifundise ngebusiness zethu, like basifundise into ezininzi. Ngayibona like lanto isiba neziphumo ezinjani so. Yeah, I think abantu baseKhayelitsha have never recognized le ndawo. Sure. Ndifunde into yoba i-business balekile kakhulu. Okay. Yeah, balekile uba ube ne-business idea then ukwazi uba uzayimarketha phi. Like i-problem balekile ukwazi uba yintoni i-problem. Sure. If uyakwazi uyibona i-problem then ungakwazi ke ngokucinga uba okay xa kho le ngxaki inje mandenze i-business enje. Okay. Let's say mhlawumbe ukho abantu phana abarhayo lokwazi uba they are interested on your idea of a business or of financing robots, man. So how can they get in touch now? So uyakwazi undifumana nguMelkhaya Mdingi ku Facebook.
Okay. Yeah, then uyakwazi searcha i-colorful brain production ku-Facebook, skill and development, of which kwicala le-robot besingekabikho kakhulu. Okay. Yeah, because i-idea nayiqala ngo-2019, so siyasiya nayo, but senazo ii-developers zam nesisecaleni, abantu abanokwazi undinceda uba develophe la robot, ikwazi unceda eluntwini. Umsebenzi wayo le robot, ayo-robot eza kuthiwa mhlawumbi software, i-hard copy. Okay. Yeah, it's physical robot. Yeah, it's humanized. Okay. Yeah. Okay. So la robot into ezayenza kunceda uba ifundisa abantwana kulaa nto uba thina abantu bamnyama into esiyaziyo siyazi uba okay xa ungene eklasini funeka nidibane ngekhompyutha because funeka nicaciselane ningabafundi. Ne? So irobot yona izawukwazi uba izawusebenzisa le system ikhoyo ngokuthiwa yi-AI. Okay. Ukwazi uba ubuze irobot iresponde, ukwazi uba uthethe nayo, ukwazi uresponda kuyo, ikwazi ukuncedisa phaa naphaya for uba uqhubekeke nokwenza i-computer programming. Yo, Khayelitsha, niyaziva. This is what this man is bringing to the world, you know. Mr. Robotic is his name, so yabo. Awoy put bolelo man nakanjani bona sabolela so. Yizo. Dango. Applying the pressure, I feel like a bully. Flow can be crazy, a young nigga stupid. Foot on the necks, I buzz on dens and necks. I feel like it's pressure. Was on the man, take on says that's that leg. Who make gas, Billy rough, fussy plug. I got chance, Naganjan, funny man, Sazopan, and no lamb. Hey, Nkonyane, hey, Mandani. Big Unzi, but I stayed on the grind.